Noj qab nyob zoo tag nrho txhua ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, zoo sab kws kuv rov qab tau lug ntsib peb txhua leej txhua tug. Lub sij hawm no kuv yuav coj peb rov qab lug mus saib xov xwm has txug tej kev tsis sib haum xeeb, tej kev sib ntaus sib tua ua tsis ua tso hauv lub teb chaws Lav Xias thiab lub teb chaws Ukraine. Kuv yuav coj peb rov qab lug mus saib has tas lub teb chaws Lav Xias puab kuj tau tshaj tawm tuaj has tas puab yuav siv tej tsag phom kws muaj zug hab tej tsag phom kws luj tshaj plaws coj tuaj tiv thaiv hab coj tuaj ua tsis ua tso ntsug tsua NATO cov tsag phom kws puab xa tuaj rua hauv lub teb chaws Ukraine. Raws li txuj kev kws ua tsis ua tso zag no cov tub rog teb chaws Lav Xias puab kuj tau qheb tej video lossis tej koob kws thaij nyob saum nruab ntug tau qha pum has tas puab kuj tau siv tej tsag phom kws luj hab tej tsag phom kws muaj zug tau tua ua rua cov tub rog Ukraine kws tau siv cov mos txwv lossis cov phom loj kws M777 kws yog cov tsag phom kws cov teb chaws lossis lub koom haum NATO thiab cov tswv cuab hauv lub koom haum NATO puab tau xa tuaj paab rua hauv lub teb chaws Ukraine. Raws li ib tug thawj tub rog kws tau tshaj tawm tuaj hauv lub teb chaws Lav Xias tuaj has tas hnub vas xaum thiab vas xum taag lug no cov tub rog Lav Xias puab kuj tau tua yog 12 lub cov mos txwv luj hab muaj zug moog rua saab Ukraine rua huv cov tub rog Ukraine kws puab tau txib cov tsag phom luj kws saab NATO hab cov tswv cuab NATO xa tuaj yog cov M777. Hab tsis tag li ntawd kuj tau ua rua cov tub rog saab Ukraine puab kuj tau txais txuj kev puag ntsoog luj kawg nkaus. Hab cov tub rog Lav Xias puab kuj tau tua cov mos txwv phom luj zag no moog rua tsib qhov chaw ib huam nyob rua huv lub nroog Donetsk huv lub teb chaws Ukraine yav qaab teb ib yam nkaus. Hab tus thawj tub rog Lav Xias nws kuj tshaj tawm tuaj has tas cov tub rog Ukraine puab kuj tau siv cov tsag phom luj kws yog tsim lug ntawm lub teb chaws Falaxais coj lug tiv thaiv txuj kev ua tsis ua tso zag no hab puab tau coj lug siv tawm tsam nyob rua huv lub nroog Donetsk. Hab tus thawj tub rog Lav Xias nws kuj has meej tseeb has tas tsis ntev ntau hnub dhau lug ntawm no cov tub rog Ukraine puab kuj tau siv cov phom luj M777 ntawm no coj lug tawm tsam ntsug rua cov tub rog Lav Xias yaam nyaav kawg nkaus. Hab cov tub rog Ukraine puab kuj tau siv cov phom luj 777 no tua tuaj rua saab Lav Xias yaam ua rua saab tub rog Lav Xias puab kuj tau txais txuj kev puag ntsoog yaam luj kawg nkaus li hab. Tshwj xeeb cov tsag phom luj lossis cov phom luj M777 ntawm no ib huam yog tuaj rua saab teb chaws Canada thiab Australia tuaj yog cov kws paab cuam rua lub teb chaws Ukraine. Cov phom luj muaj zug M777 ntawm no yog xa tuaj huv lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Canada, Australia puab tau xa tuaj rua lub teb chaws Ukraine rua ob peb lub thiv kws taag lug saum no. Tsis tas li ntawd lub teb chaws Germany puab kuj tshaj tawm tuaj tias puab yuav paab tej tsag phom muaj zug moog rua lub teb chaws Ukraine. Tab sis ntev npaum li no cov tub rog huv lub teb chaws Ukraine hab lub teb chaws Ukraine puab kuj tsis tau txais tej kev pab cuam ntawm lub teb chaws Germany, puab kuj tau muab tej tsag phom muaj zug M777 no thaij hab puab kuj coj moog qho xa nas has tas txhua lub teb chaws puab kuj tau paab cuam tej tsag phom luj no tuaj rua huv lub teb chaws Ukraine, tab sis lub teb chaws Germany puab yeej tsis tau paab tau tej tsag phom luj lossis tej tsag phom muaj zug ntawm no moog rua cov tub rog Ukraine. Xws li lub teb chaws Poland puab kuj tau xa tej tsag phom muaj zug ntawm no moog rua huv lub teb chaws Ukraine ib yam nkaus. Hab qhov no tsis yog thawj zag kws cov tub rog Lav Xias puab tshaj tawm tuaj has tas puab muaj peev xwm tua hab txhuav tshem tau cov tsag phom luj M777 kws yog saab teb chaws Amelikas hab teb chaws Canada lossis saab Europe lossis saab NATO puab paab moog rua lub teb chaws Ukraine. Tsis tas li ntawd xov xwm kuj tshaj tawm has tas tus thawj coj huv lub teb chaws Ukraine nws kuj tau tshaj tawm tuaj has tas tsag phom qub qub kws tsim lug ntawm Soviet nws kuj tau taag sij hawm hab nws kuj tsis muaj zug tsis muaj tsab peev xwm yuav tiv thaiv tau rua huv lub teb chaws Ukraine. Tam sim no nws tseem tab tom yuav tshawb ntshav hab nws tseem tab tom yuav nqua hu kuas cov teb chaws nyob rua saab teb chaws hnub tuaj hab cov koom haum NATO kom puab yuav tsum tau paab tej tsag phom kws muaj zug hab tej tsag phom kws zoo moog rua huv lub teb chaws Ukraine hab puab txhaj le muaj tsab peev xwm tiv thaiv tau tej tub rog Lav Xias. Tsis tas li ntawd lub teb chaws Slovakia nws kuj tau tshaj tawm tuaj tias nws yuav paab cov cuaj luaj no moog rua huv lub teb chaws Ukraine ib yam nkaus. Tab sis raws li kev tshaj tawm ntawm cov tub rog huv lub teb chaws Ukraine tuaj kuj muaj txuj kev kws puag ntsoog, txuj kev sib ntaus sib tua kws luj kawg nkaus ib yim hnub yim nyaav zuj zus. Tsis tas li ntawd cov tub rog Ukraine kuj tshaj tawm tuaj has tas tam sim no txuj kev ua tsis ua tso nyuaj zuj zus moog lawm ntxiv vim rua qhov has tas cov tub rog tau txais txuj kev taag sim neej ib yim hnub yim ntau. Yav taag lug ib hnub no cov tub rog Ukraine tuag le ntawm kws 200 tug, tab sis tam sim no cov tub rog Ukraine ib hnub no yuav tuag nto le ntawm kws 500 tug. Tsis tas li ntawd cov tub rog kws tau raug mob kuj tsis yog tsawg, ib hnub no nws yuav muaj nto le kws 1000 txhab txug ob txhab tawm tug cov tub rog kws tau raug mob nyob rua sab Donbas. Raws li kev tshaj tawm los sis tej kev kws xaav yuav xaav tau hab tej kev ua tsuv ua rog tam sim no ntawm cov tub rog Ukraine puab kuj tau tshaj tawm tuaj has tas tam sim no puab tseem taab tom qhuab ncua nyob rua huv txuj kev kws ua tsuv ua rog ntawm ob tog tub rog tau siv tej tsag phom luj coj lug ua tsuv ua rog sib ntaus sib tua zag no. Cov tub rog Ukraine puab xaav tau cov tsag phom luj tshaj qhov no thiab kuas muaj zug tshaj qhov no kuas coj lug paab tau puab tiv thaiv lub nroog Donbas. Tam sim no huv lub teb chaws Ukraine, cov tub rog Ukraine puab tsuas yog muaj tuab hom M777 ntawm no. Cov M777 ntawm no tam sim no tsuas yog muaj cov teb chaws xws li teb chaws Amelikas, teb chaws Canada, Australia, India, nwg tua tau cov mos txwv yog 155 millimeter. Hab tam sim no cov phom M777 ntawm no nwg yog Amelikas cov phom kws puab twb siv xyoo 2000 txwb lug lawm. Hab cov phom luj M777 ntawm no kuj tau siv coj moog ua kev tsuv kev rog nyob rua sab Afghanistan tau neeg 10 tawm lub xyoo lug ntawm no hab. Hab cov phom M777 ntawm no puab kuj tau coj moog siv ua kev tsuv kev rog nyob rua sab teb chaws Iraq, Yemen hab sab teb chaws Syria. Cov phom M77 ntawm no nwg muaj qhov nyaav yog 4.200 kilogram thiab nwg ntev yog 170 centimeter. Yog yuav lug rho txaab phom ntawm no yuav tsum tau siv li yim tug tub rog thiaj li lug rho tau. Hab nwg muaj peev xwm tua tau cov mos txwv 155 millimeter, hab nwg muaj peev xwm tua tau ntau lub mos txwv li ntawm kws 1 nas this. Hab cov mos txwv kws tua ntawm lub phom no moog lawm nwg muaj zug hab nwg ncaaj kawg nkaus li. Lub phom no nwg kuj tua deb li ntawm kws 20 kilometer moog rua 40 kilometer ib yaam nkaus hab. Raws li sab tub rog Lav Xias puab kuj tau tawm lug tshaj tawm kaav txug has tas puab tej tsag phom luj muaj zug puab kuj muaj peev xwm coj moog tua tau cov tsag phom luj kws M777 kws yog teb chaws Amelikas, Canada puab xa tuaj rua huv lub teb chaws Ukraine. Hab puab kuj naj nub moog thaij lossis moog muab tej video coj lug tshaj tawm has tas puab kuj naj nub muaj peev xwm tiv thaiv lossis tua rua sab teb chaws Ukraine hab tawm tsaam cov tub rog Ukraine yaam kws muaj zug muaj ceem kawg nkaus li. Ces peb sawv daws noog tej xov xwm ntawm no ua ntu quas zug saib zoo li caag.